munotamba ere, munodakara ere? Kweshe kwemuriyo iya amunawe kwenyuyo zviriyo ere zvokuti asikana ndombi avafaniri kuramba vakarye nzimbe. Kurye nzimbe dzona idzi dani ife kunyanya kakurutu dzona idzi dzinogadzire chukera dzekuoma idzi. Kwai ngekuti vanozoometsaya, munozoometsaya ndombi asikana mombaite ingatei muri aisa, muri madhodha, muri arume, hazvizobudi. Kwai nehope nefesi dzinochicha kutoshata kuite zvipukandi pemwenje. Ndidzona nzimbe dzona dzinedzi. Kwai kakurutu weide kutoreketa nejaha rako, weide kusangana naro, kudhibana naro, usatombodzirya, usatombohamba weidzirya kana kutombodzitsenga atoripo mukomana wako, jaha rako. Ndozvatakakura teibhiirwa tikati hera akiti chini zvokakonza kanimbobvunza amweni angu, adzukuru angu panapa, hama dzangu kuti zviriyo ere kwenyuyo kana kuti ngezvekwedu kwega. Zvakakonza ndakagara hangu paberere, ndiko panozwi paberere pendinogara, ndakareketa pona apapo zvamaona pamhiri ndo mandi ndichazouya ndonasa kumukombidza. Zvakakonza ndikati hera akiti heuri mushando, nzimbe hedzinotonaka dzinombatapira peya. Hino zvinozobuda ere kudzisiya? Dzinosiyika ere tapi ino akiti inotoaraidza nenyota dzinopedza peya. Dzinombapedza ngekuti adzona dzekwemuzaya wangu, mudzukuru wangu mai Joshua apa murokotera apa adzimbari nemuto, hatishori kushora kungaa kurowa. Akiti tinobonga ngekuyaya ngekupurutana unoreketa mukundadziya Princess Nyara Masiziva Mundau, mudzukuruzve wengara. Ndiri uneno chipinge yechikori mwamuchakagara, mwamusika antu akiti mashoko anopera ere, bvubvu anopera abiwa, ndani dzati chododo ndauwe.